PÖFFi sooduspiletid on juba müügis. Festivali meeskond teeb omalt poolt kõik selle nimel, et aasta filmipidu saaks 12. novembril turvaliselt alata. Õige pea algab filmiaasta tippsündmus Pimedate ööde filmifestival, mis seekord saab teoks juba 25. korda. Festivali valitud programmide piletid on müügis ning kuni 4. novembrini saab neid osta soodushinnaga. Filmimaailma kõrgklassi esindavas põhiprogrammis võistleb seekord 19 filmi. Festivali peauhind on suurem kui kunagi varem, 20 000 eurot, ja selle paneb välja Tallinna linn. Põhivõistlusprogrammi kõrval saab nagu alati näha ka paljusid teisi alamprogramme. Näiteks hakkavad 12 linateost Eestist, Lätist ja Leedust võistlema Baltikumi parima filmi tiitlile. Devinta sana, 39. Nusprendžiau sukurti destrukcinį filmą. Aš destrukcijos nepavadinčiau menu. Mulle sa väga meeldid. Siin ta meil ongi. Sandra. PÖFFi pidulik avatseremoonia toimub ülejärgmisel reedel 12. novembril Alexela kontsertimajas. Ka sinna saab osta pileteid. Muuhulgas saab seal näha festivali esimest filmi, Ungari romantilist draamat Minu abikaasa lugu, mis ühtlasi avab Ungari alamprogrammi. PÖFFi seanssidele lubatakse ainult COVID-19 tõendi esitamisel.